Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along EM Lunsing Teron aphan karchopon. Hemprek apharman pen apran kedam nang Karlitang Rahul Singnar aphan kachikimopon. Deithor area arat atum Parok Jangphong kachetiki pen hem rit kachelangji aphan varsai kachelong. Kardom, pini Karbi Longri Abirta thanponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non birta angton pen arjupon ik sinang. Jakhong niphai 31 arni BJP Mahamaya Mondol Committee atum pen patirpi ponsi Dokmoka Longkam Auditorium Hall along EM Lunsing Teron aphan karchopon. Maiphu Purno Ingti pen kachepahemphupon amei along Dipak Sorgiari pensi aluhi kapachinipon. Lapen ke aluhi aman pen EM Lunsing Teron, BJP Mahamaya Mondol Committee klembangphu, Mohila Morcha, Yuva Morcha lapen ke Mahamaya BJP arat atum chetongdun. Lapen MAC kilik ahut ke-ongnei aphai pen EM Lunsing Teron aphan kepehai PS atum aphan nong-e pajirpon. Rajaswara Right Wing PS atum aphan kechengsi anong-e lapen ke Bambathar PS atum aphan adonthu anong-e pajirponlo. Mei along EM Lunsing Teron pen kadokave atum aphan kilik ahut kacherap kachetodun lapen ke labangso karcho amei apot setame kachoro pajirponthu. Lapusonsi kevangji apor an setame ning isi pen kedo kedam lapen ke keklem rapetji aphan EM Lunsing Teron pen choningri tekang. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. পাঁচটা ring well বুলি কৈছে। পাঁচটা ring well আমি ধুনীয়া ring well, 31টা বুথত আছে। যোনটো বুথত আটাইতকৈ ভোট বেছি পাব, তাৰে পুৰস্কাৰ প্ৰথম, দ্বিতীয়, তৃতীয় 1 লাখ, তাৰপিছত 70 হাজাৰ, তাৰপিছত 50 হাজাৰ। তাৰ উপৰেঞ্চি আজি যি ধৰণে ৰাইজে এইটো মোক একচেপ্ট কৰিছে, যি ধৰণে তেখেতে যোৱা নিৰ্বাচনত কাম কৰিছে, ইমান উৎসাহ, সেইকাৰণে আনন্দৰ মনেৰে এইটো মোৰ পকেটৰ পৰা আজি মহিলাসকলক এই স্কুটি পাঁচটা, তাৰপিছত আমাৰ ইউথবিলাকক দুটা আমাৰ এনফিল্ড দিয়া হ'ব। কাৰণ আমাৰ কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ যিবিলাক আঁচনি, বহুতে মানে গাঁৱৰসমূহত সেই আঁচনিবিলাক পাবলৈ সক্ষম হোৱা নাই। আমি বিগত 5 বছৰ যিটো অভিজ্ঞতা, গতিকে এইবাৰ তেওঁলোকে গৈ প্ৰচাৰ কৰিব। আমাৰ মহিলাসকলেও মহিলা আঁচনিবিলাক প্ৰচাৰ কৰিব। তাৰপিছত আমাৰ ইউথসকলৰ আমাৰ যিবিলাক আঁচনি, সেই আঁচনিবিলাক প্ৰচাৰ আৰু সহায় কৰি যাব। 2017 চনত মই মানে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থী হিচাপে মই 7000 ভোট পাইছোঁ। এইবাৰ মোৰ 9000 ওচৰা-ওচৰি ভোট পাইছোঁ। কিন্তু তাৰ আগতে বিধানসভা, লোকসভা দুটা নিৰ্বাচন হৈছিলে, কিন্তু গ্ৰাফিক হিচাপে যদি চাওঁ, এইবাৰ কিন্তু বেছি উঠিছে। সেইকাৰণে খুব ভাল লাগিছে। আজি 9000 ৰাইজক মই আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ যোগেদি ধন্যবাদ দিছোঁ। লগতে আমাৰ বিজেপি কৰ্মকৰ্তা, মণ্ডলৰ সভাপতিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমান আমাৰ আঠটা চেল আছে, এই সদস্যবিলাকক মই আন্তৰিকতাৰে ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আজি যে এই সুযোগটো, এই যে আজি মোক আদৰণি কৰিছে, এই সুযোগটো সকলো চব পিনে যদি চাব, টিকেটৰ পৰা আৰম্ভ কৰি জিকাই দিয়ালৈকে আৰু আজি এক্সিকিউটিভ হিচাপে যে আমাক প্ৰথমত আমাৰ চিএম মহোদয়ে যে অন্তৰ্ভুক্ত কৰিছে, তাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ যোগেদি আমি মণ্ডল কমিটিৰ হৈ বা এমএচিৰ হৈ মই আন্তৰিকতাৰে আমাৰ চিএম মহোদয়ক ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আমি Karbi Anglong arat kar-i Hemprek kedamtang 2013 aningkan Jakhong niphai 31 arni Karbi Anglong ariso ejang atum pen erset prungset pen chesongpon. Labangso kachesongpon ahut Karlitang Rahul Singnar aphan raikom saiki atum heli amu kiro ajok apran dam nanglo. Laso aphuthak Joint Action Committee for Autonomous State thihek pen JACAS atum aningkanvang ta Jakhong niphai 31 arni Karlitang Rahul Singnar aphan chikimo asai kedengpon. Lapuson thakthaksi pining ta Jakhong niphai 31 arni KSYC asai hem along JACAS asong lapen ke KSYC atum chelangsi Karlitang Rahul Singnar aphan chikimoponlo. Labangso ingdeng 90 Karlitang Rahul Singnar aphan kachikimopon amei along JACAS dunmeiphu Stalin Ingti, JACAS dunmeiphu Samsing Hanse, JACAS kongchunbang Roshan Teron, KFA ameiphu Tinku Ingti, KSYC ameiphu Sanjoy Timung, KSYC akongchunbang Jiban Bey, lapen ke penang an song keklem abangphu atum chetongdunsi chikimodun. Lapen ke arni kangsam porphai 7 apor malom Diphu Ru Semsonsing Ingti Mir Biri along JACAS asong pen Karlitang Rahul Singnar aphan kachikimopon amelur kaiponsi akarjong ning arong pen pedodun theknang pu chikimoponthu. 2013 aningkan Jakhong po achiklo pini arni asonsi ilitum dak Diphu ke asong asong atum protest demonstration pilo, dolo, kachesong kakham-khe thedung dolo. Halabangso kakham-khe ahut Diphu rongsopi ke me chodet atenglo. Lapen ke laso angbong police atum hile ke ap paruhum dolo, indiscriminate firing dolo. Halabangso firing alongsi Rahul Singnar abang apran damlo. Lapen ke bang sirkep bang throksi mo pen KSA General Secretary amen kipu alanglitum Thangsing Timung lo, Rajiv Lekthe lo. Lasonsi bang throksi amathe itum avi aphik dunanglo, areng so Guwahati ahir kedo Guwahati chepon nangsetlo. Lasi halabangso arni labangso demonstration abang rat kachesongsi mandetlo aphi ke irui akangthim Karbi Anglong kacheteran irui akangthim kachesong amede metme lapu-ansi dolo. Lapen halabangso kachesong ame akarang bong bangsi JACAS nangplanglo. Lapen JACAS nangplangdet pen Government of India sitame kopima ilitum aphan hongphli talks nanghanglo. Lasi pini arni, puthot arni aningkan, 2014 aningkan ke pini arni ason abang ke JACAS pen ke Martyrs Day pusi pinchonglo, nang-observe bom vangbomlo, non abang ke ningkan sirkep keplenglo, lapen pini arni ilitum candle isivet sita, melur isivet, methek isivet pen sitame Rahul Singnar lapen ke Karbi akhei lapen Karbi alongri longpat apharman kachesong along aphrang lapen non an apran kedam atum aphan ilitum chekimolo. Lasi Karbi Anglong ke ajat le chotiki sitame arong mesen. Lasi kachepaduk atum pen ason ason kachotiki hem rit kachebuche-i aphan varsai chepalong ponnon. Lapuson thakthaksi Deithor ahavar malom Parok Jangphong achotiki pensi penang an atum ke hem rit kachelang-i. Lapuson ahavar arat atum osomar atum aphan lo kapacharli pen danglok pe ri aphan anta Parok Jangphong achojor pensi kachiri-ilo pusi labangso ahavar arat atum chethan pon rinti. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Pini abirta ke panse kangton pon-iklo, kardom.